Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík Októbor 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aiyédde háilla 9 tarík. Októboror 9 tarík. Zibáre 9 Októbor en hoi Rohingyar azadir dinor azad faibollá mukabalat mazé din íba bicí dhoóñr din. Íballa bóli kessú banaiyó dóibo, añára yó kessú banaiyóre redi gorí rakír, aiyédde háilla dibollá. Hé hísabor uore ze ziyán zano, zettáran zano, zeddúr zano, zettór faro, ar zonottú udár gorí faro, nize faro, ar zonor áte leká bái faro, 9 Októboror din íbare mozbut gorí dóri mumikká zonnán bicí behétor óibo. Assalamu alaikum. Dusára hóbor. Busidong hárir mazé becá-becí manúic ókkol maredde dekór AA bagiye. Rakháin Lana Kháin Apue zibá bóli hoór, AA bagiye musolmanore bicí target gorér, ónora dekór. Zará niki musolmanor Lana Kháin Apue ziín asé, iínore target goródde asó, ítara honó manúic iínore bodola loi di faribá de asé niya? Hondinore, ziínore, er ma mori zargói, baf mari féler, bái mari féler, fua mari féler. Goto háilla Modonor fua hoódde híbare. Farar bútore bum gaijjé de fúçiyóre tozza tozza ói giyé de bum fúçiyóre. Moge. No? Rohingya thaimedor loi áte thénge kuródde zará niki asó. Thaimed óiba, zibá óuk, RS óuk, ar uggúa óuk, ARSA óuk, zibá Rohingya thaimed asé. Ene, zibá Rohingyalla ham goríbolla uiththé, Rohingyalla ham gorér goríbo, ibá Rohingya thaimed beggún. Hítarare nuksan foóñsaibolla bóliyore, Mogor loi, kuffaror loi, tuáñra dó kuffar boniyore muckil goródde, tarár acá zaba bon goródde, tarár hotár uore nuksan felódde, tarár uore dhábba anódde, bolok felódde, manúic ókkol zará niki asó. Nam asé, nam dóri dóri hoiyúm, aiyédde háliya hoiyúm deri. Aijja kiyá hoitám, aiyédde háliya hoiyúm, 9 Októboror mazé. Gura din lainot así, óbi onlainor mazé. Online hoiyúm de hotá. Tóile hítara e manúic iínore mukabela dibolla bóliyore asé né? Honiki zará niki nizor koumor Lana Kháin Apuore borbad goríbolla soór, oinno koumor manúic ziín asé híine de, maincóre, añára Rohingya koumore, ítara uggúa maille ítara uggúa marer, ítara uggúa maille ítara uggúa marer. Mani ki, Moge uggúa marer, Bormaye uggúa marer. Bonduk endilla, bekkúne buzódde Rakháin Lana Kháin Apue ókkole military loi hoijja bazáiye, hoçé hoijja bazáiye fán gorér din musolmanor farat, musolmanor górot. Aijjó tabbe eri no dó tuáñra. Allar gozob deri no táibo, aibo dó dó de. Entezaror fol bicí miça, entezar goró, bekkúne faiba cisiyan. Kiyá Allah hoódde añí tuáñrare ziyán bura hamor notija híyano duniyait diyum, akérotot diyum. Bura hamor notijare. Tóile uggúa fua siri miri tazza tazza ói giyói, zibá Modonor fua en hoóra, Gudamfara eçe. Ar uggúa de asé, Saiful Islam en hoór, Jafrul Islamor fua en hoóra, zibá niki aziya cína sai guli mariyóre. Ibár kosúr ki? Ibár kosúr ki? Ibár kosúr óilde goto háliya ibá ekkán duanor moónti ek átor maincór loi maincé boilé ki ezzon loi ezzon bout dhoilla no hoó né? Bout dhoilla hoó to, hone ki gorér no gorér, e bage ki gorí faribó, Rohingya thaimot e ki gorí faribó, ar military thaimot ókkol asé de ítara ki gorí faribó, iín hotá beggín no hoó né ezzon loi ezzon. Eçé bóle duanor moónti boiyóre gofagofi gorér de eçé, sair fañs zon manúic asé, ei sair fañs zon manúic híinor iyót, mani, e bagiye Bormar military loi mukabela gorér de yián golot gorér en hoiyé de. Fañs zonor bútore ezzon tabbe diya bazi ókkol. 500 maincór bútore uggúa tabbe de, Arkanor zominor hálot keéngorí gom óito yián hoó na. Sirif fañs zon, te uggúa só zon duanor bútore, duan yiánot. Ki hoódde? Militeri loiyóre tará lana khai aibbo buli hoiyóre maramari gorér, hoódde cis yián golot gorér. En hoiyé de. Yián zai lagai diyé goi de, aijja beinna itaré mora hóbor dilo de. Keén lage? Héndilla aró Napurar mazé UN or maincóre riport diyé buliyóre manúic uggúare holla mikká Moge, óbi Moge holla mikká giyanoni holla no dá fa falla bolke giyagan fúñor mazé feçai faiyé, gaijja faiyé, guda muror mazé hala hazamma dase mora gagan gaijja faiyé, holla siri felaiyé de. UN or maincór loi dase hotá hoiyé buliyóre. Héndilla mari felaiyé de asé. Ó zará niki keppo ókkol, zará niki keppo ókkol, tabbe ókkol, samic ókkol, samicor fuan samic ókkol, damicor fuan damic ókkol, zará niki asó, onora de asé, ma bafo de asé, beci hóraf maincór bútore, onora yó beci hóraf maincór bútore. Onorar ma bafo beci zulum goijjé de koumor bútore, ere bútore óibo. Héndilla zulumor ottor mazé onora óiyo de tolla, onora yó ham íbar mazé lagi táikko de. Honodin sóiyi hamot zai no fariba, yián sóiyi de asé torikar usul. Ar uggúa só Rohingya koume Mogor zala, Bormar zala, nizor koumor zala, faní zaf di mori zargói. Ziyólot zargói, kúci. Ziyólot zargói de yó kúci, faní zaf di morot de yó kúci. Nizor thiañ diyóre, 35 zon, 40 zon moillo diya. Fua yó tin zon, bura, mani ki hoicá hoicá yó asé. Endilla ar beci issá maiyafuain tuwai no fa, morotfuain añçte, añçi, añsuri tañsuri uiththé, kissú maiyafuain ó fatala utala asé de íno uiththé, ar baki beci issá goillói. Uñite uñite roiyé de mora, wallahi, dóro tulóinna nai de. Íba ó kiyór ma, kiyór zi. Íba yó kiyór zerfua, kiyór ma, kiyór boin, kiyór bou. Ó ki no? Héndilla tulóinna nai de doriya soror mazé uñite fori táikke baraiyé, lengor faní ikká marer, balu yó ikká marer, lengor faní ikká marer, balu yó ikká marer. Rohingya koumor. Aijjó dá, ó tabbe ókkol, ó damic ókkol, ó nosol háraf maincór, or dá asé, bongcó ókkol, zará niki Mogor loiyóre miliyóre ham gorór, Bormar loi mili ham gorór, ar zará niki kucíc gorór, tuáñrar uore Allar gozob ki no aibó né? Tuáñrar uore Allar gozob ki no aibó né? Tuáñra endilla tái faribá de, endilla ekkán acá goró né hono? Endilla ekkán hono acá goró né? Incáallah, yián ebbe golot sáñt uddá no buijjó. Allar gozob tuáñrar uore ankori faiyóre forerai. Honikiyé Arkan Press Network kúlor, Arkan Express News kúlor, ar honikiyé Arkan folana news kúlor, folana gorór, dosana gorór, duniyaiye deká fán goríyore, bou cók kúlor, añára de Yurupot así, añára Malaysiat así, añára Australia así, añára Arobot así, añárare hone ki gorí faribó? Héndilla ekkán báfo de tuáñra ze Allaré manor, manúic moredde, duk fadde, híino Allah íbaré manedde. Hítare ar Allaye tuáñrare maribó de. Tarare Allaye tuáñrare maribó de. Entezar goró. Kene gorí entezar goró? Zedin moribá, zedin duk faibá, hedin odode hotá iín aibó de. En no tháijjo, añárar ki kessú gorí no faribó? Añára mone hoó de endilla hoi farim, zaga añárar gin endilla, safety and security. Allar nozdikor mazé tuñí uggúa furari uddá no. Furari uddá no. Allaye ín bekkúnor hácor goríbo. Ó Rohingya mozlum koum ókkol, Allaré hoó, ya Allah, añárar endilla musibotor ottór mazé, amin hoó beggúne, ya Allah, añárar endilla hálot musibotor ottór mazé, añáralla ziíne netagiri goríbolla kucíc gorér, netagiri gorér, Borma hókumot loi, Mog hókumot loiyóre, miliyóre, añáráre zará azadi faito no der. Ó Allah, tui taráre hálak gor, uornai taráre hédayot de. Amin. Taráre hálak gor, noóile taráre hédayot de. Amin. Iín mago Allattú, amin hoó. Incáallah, híin manúic hóraf óiye dé óile háthi zaibói goi, Allaye hálak gorí felaibó, ar hodún noiya tuáñráre, tuáñrár amirolla hodún noiya manúic dibó. Allattú kiccúr hom no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.